Tamia, this message is going to you. Iwe ndiwe mwana number 1. Ase zibino ubanga zija. Oh, going up against the president of Malawi. Guru, you think you are above the law, you are above the president. If I never would I say that's the analysis imenda you wanna in. Activist one emeuja Cliff Chinyama kuyanga anthu amene amati inu takuphanitu inu ndalezera kuphanitu inu tanzina kupangira kujenetu kunjatu inu tumakotitu iyeyu wabwera pano panitu wafuna yankhe kuti yayi nkhani ndi A, B, C, D. Thank you. Tamia, this message is going to you. Iwe ndiwe mwana number 1. Ase zibino ubanga zija. Oh, going up against the president of Malawi. Guru, you think you are above the law, you are above the president. If I never would I say that's the analysis imenda you wanna in. Anthu amina kutuma odami akubwereketsa. You cannot go against the president. No matter how much you think I'm above everybody. I say you're not above even you're not even above me. Tami anthu ataungu kuti mbinuza chonchi. Just like that. Anthu amene akukupopa pompa pa social media apa. Ndomwe azikunena sokumbaliku. Azikupopa apa pangadi zimezo. I say anthu amene they are not even bored the way you are bored. The way I'm bored in my yankhula. I don't give a shit. Ndipo palibe amene ngandopyeze ine. Nimanena so. Andopyeza anthu ambiri koma amandilephera. Because by the end of the day, but a friendly advice I can tell you, my friend, you go after the president, you tend to lose a lot because that's a president. I mean, kupangaza zopusa zako zoli. I mean, anthu amene amabanga president eja kwapangaza kudza kuti ali kunjatu. Iwe uli m'Malawi muno. Iweyo uli m'Malawi muno. Endi anafuna kukupezera milandu ndi akupezera di mlandu uja. Ase akupezera mlandu wa HIV uja. Ana ochedwa enake ja unayankhula chakuja kuti anakuza HIV chachani aja kuti udelete wesuna delete unazayankhula zopusa pamene paja. After 3-4 days and then you deleted that. Umeyo naye mlandu anangokusungira. And panopa mlandu wake I don't believe unalo umene wokuti iweyo akubwera kuti azokum. Ayi mlandu wake sona umene uchi. Anthu awa ase akukusungira milandu yosiyana. Akafuna kutape kamfuso Jomo. Mfuso Jomo mpanga. Jomo anadekha pano faya. Jomo analopsa atupanga. Mfuse Jomo. Jomo emwe panopa ndi vice mayor wa Blantyre. Mfuse Jomo. Jomo mfuse amati akatuluka mu koti akutapidwa. Ali ku ndende. Akatuluka mu koti akutapidwa. Boma lake la DPP lomwelo osati sola MCP iwe. Samapangeza chibwana mpanga. I will talk to you as a big sister, say, my friend. Anthu amene kukupopawo, they will never be there for you. Ukamangidwa iwe, ukatani. Angokuyuza amenewo. How they will use you, kanda opposition, kanda chani, ya politics. I say, you had a good future, umapanga zabwino. Once you start kulimana ndi government, my friend, that's the downfall of you.
tayima pompano uziona soweka iwe ukapangiza kuti hey ase JB brother wanga ine ali ku America tu ine ndi brother sister wa JB ine brother anga ali ku America mphanga. He's got nothing to lose. He's a citizen there. Mina ine nisumadziwa abantu kuze nisu. He's a citizen there. Iyo kusatira zimene zija atamiya ino. Atamiya ino kuti olo hasta ndama yake simnambezere ino. Cryptocurrency ya cryptocurrency sinati se. Asa uli milandu ya mbili ase. Atamiya. Mufuna muzizitenga adolo apa for social media imakubhakira net. If ineyo ngati ndikukamba zinthu zopusa kwa iweyo apa chabwino bwerani mundipange ataki ndi yankhuleni ineyo chabwino ndipangeni ataki etu since you are good at attacking people and you know I've always been on your side, but I say I'm on your side right now. That's why I'm telling you this today. I say zimene kubangazi amina kusekelera zobusazo aza kupwetekesa bamawa asazapezekapo iweyo undamina uzapeza kuti weka umaenda ku court kuja anabwera konda timaona zithuzi palibe po amina amakusekelera bamabwera ku court akubwera konda atamiya umakhako eno khanda lawyer olo mundu akhawo ti discreet yani zithuzi yazimatibeza bwa. We know court cases timatha kubanga follow kuti case yatamiya ikhala tsiku lakuti ku court tu zimakhayo nje. Amene. That's why the reporters are there. Don't be naive and daft. Mava? Ndikuze nina watamiya hapa. Nde mukali ndi president inuyo atamiya? Amina kuti mani akupwetekesa phanga akupwetekesa iwe ndi wang'ono iwe ndi mwana wava ndiwe mwana wambiri. You don't have to do that. You don't have to do that, my friend. You're not even my friend. We know each other on social media, but I can advise you kuti iweyo ndiwe mwana kuti umamvera iwe. You don't have to do that. You know, as much as I love Chagwera, as much as I love Chirima, amena kukuyuza uphanga akupwetekesa ndipo akupwetekesa iweyo. Look at into 4 years iwe akupwetekesa phanga. Pali anthu ena pa social media vano ndino anthu anzeru kwambiri, ma advisor amene mumabwera pano kumatilangiza hayi mdakali mwana musalolere zandale musapange zandale ni akuphani anzanu amene apanga zandale ali kunja. Guys, febo fika polowa pa social media pano kumapanga zimene zizi tili ndi zifukwa zokwaniranso zomwe timapangira zitizo kuti zimenezi. 1, timaziwa kuti dziko la Malawi ndi lathu, tinabadwira m'Malawi munomu, ane ndi chisiru yekha kaya ndi boma Malawi chisiru lomwe lingamalimbane ni munthu chifukwa chokuti akulankhula iyeyo mavuto amene akuchitika chani kuti akuchitika mdziko muno nkumamusarasara kuti athane naye. Kumeneko ndiye kulepherako chifukwa zomwe timayankhula panopa sitimafuna kupanga against ni munthu, koma timafuna kuti anthu amene akumvera zimenezo, amene akukhuzidwa, amene ali responsible asinthe zinthu zimenezozo. Amalawi akuzunzika mdziko munomu, njala, kusowa kwa mafuta, anthu fetereza akanika kutira chimanga pano paja chinafirafira m'mundamu, anthu akolola zinthu zochepa. Pomwe pali anthu ena ake amene iwo amene kuti ndi azisogoleri
just amangobwera m'misonkhano nkumangolankhula zinthu manifesto awo osamakwanisa. Ndiye tisalankhule bodi yoni amene amabwera mmuzi nkumakhala akutani koda akulonjeza zinthu tizapanga chonchi ife timalankhula zinthuzo polengeranso ndi mmeneyo zinthu mmene anatilonjezera kuti zinthu zosakukwanisa. Ndiye timabwera panopa ndikumatsutsa kuti azikumbukira zinthu zomwe anatani koda analonjezana. Ndiye tikumadabwa ma advisor mukumachuluka panopa. Tamiya ja udakali mwana zomwe ukupangazo sungamapanga against ndi president. Wakuuza ni ndani kuti Tamiya ja kupanga against ndi president? President ali online pa Facebook page yake. Ndiye wina kusoza kuti president akha online ndiye kuti basi tonse nziko munomo tisapiteso kapanga online pa ma issues amene tikuwafuna. Ngati kuti iyeyo anali ndi online Facebook andicholinga chachi kunali zoti akambirane zingini zomwe zikuchitika mdziko muno ndi achinyamata. Ndiye akalephere kukambirana ndi achinyamata chifukwa kuti president aliso pa online pa page yake. Guys, tizikhala ni serious. Iye Tamiya jayo mukapena kuti aya akukutuma akupwetekesa. Tamiya jayo ni munthu wankulu. Mwina so anthu amene mukulankhula ano Tamiya jayo mukumana naye pachani kuti pa social media panopa. Andi mwamuziwa pa social media pomwe pa ali ndi azibale ake amene angathe kukhala naye pansi ataona kuti zinthu zomwe akupanga iyezo ndi zinthu zolakwika. Noti kumabwera panopa kumamuopseza munthu. Andi pafika msinkhu wa Tamiya ja ndi munthu wankulu. Ali ndi masomphenya aje kusogolo omwe iye mwini wache amati akakhala amatani kuti amalingalira. Ndiye palibe chifukwa chomabwera panopa kumakhala kumuopseza kumalankhula zinthu zambiri. Amene niyo mukuona kuti zomwe anthu amapanga panopa amene amalankhula zokhuzana ndi ndale zimakubowa. Scroll down. Pali zinthu zambiri pa social media pano zochitika. Muzingosatira zimenezonso. Ifenso tikanakhala kuti ndi tikufuna malangizo anu. Bwezi mwinanso tikumakuyankhani mapeji anu totamva. Koma timangoyang'ana timazoza nonsense. Foti wina aliyense akamabwera pa platform pano amakhala ali ndi chinthu chomwe iye watengera amalawi. Bumabwera pano mazichemera ena timakumvana kuti ine ndiye chitani kodi magazini eni a MCP magazini eni ndithu aboma lomwe likulamula. Mwina tikuuzenizi. Ife sitimadana ndi boma. Koma timazuzula pa nthawi yomwe chikuchitika pa nthawi imeneyo. Ndipo tizapitirira kuzuzula olo boma linatitatani kuti lidabwera. Andi sitimapanganso izi fori wina wache watitani kuti watitumaso ayi. Koma timapanga izi monga amalawi. Monganso achinyamata amene tikuyenera kutengapo mbali pa ngini ngati zimenezizi. Chifukwa kuti ife ndi amene amanena kuti ndife atsogoleri ammawa. Ndiye ngati sitikupanga follow up ngini zimenezizi. Tizakhala bwanji atsogoleri ammawa. Samaopsezani. Ilo boma ngati limadana nazo ndi zomwe timalankhula ifezi. Tikamanena zona kuti anthu akugona ndi njala akufa ndi njala mdziko muno. Tikunena panopa nzibambo akumangoti akadzuka. Koyang'ana iye konkomweko kumangoyenda. Mutu sukugwira kuona kuti ana ndi adyesa chani. Ndi pamene pakupezeka munthu wina wake iye Lazarus chakwera nkhatana ali wanzeru kukhala online. Samalankhula ndi azibambo bwanji. Fo azibambo ndi amene akumana ndi chani kuti akumana ndi zinthu panopa. Ndi amene ali ndi kuthekera kuti asamalire mabanja awo. Zosowekera pa mabanja awo akuziziwa ndi azibambo. Then nkumaza itanisa achinyamata. Akanayambira azibambo amene ali responsible panopa ndi zinthu zomwe zikuchitika pa nthawi inoyo. Chifukwa zina iyo sikuchitika pa nthawi inoyo mavuto ena lonse amene akuchitika pa nthawi inoyo amene akumana nawo ndi azibambo makolo. Osati ma teenager. Akanabwera kuti alankhule ndani kodi ndi azibambo amve mfundo za azibambo amene akuphinjikira mdziko munomo. Ndi akamuyitane mwana just amangoona kuti watumira teni kakuleni chakuti kapangeni chakuti.
sungasove mavuto a ana usanathane ni mavuto a anthu akuluakulu amene akumana nawo mdziko muno. Ndiye kumene komwe unali ndi kupusa kuganiza kopelewera ndiye mkhati muli ma advisor mwanamba kumupangisa advise ndani kuti president kumuuza poti niwe mmatha kukwanisa kukhala ma advisor kumuuza kuti apapa lakwika online imene munganayamba ndani kuti ndi anthu amene ali ndi kuthekera akumasangamala mabanja awo amene ali azibambo amene mitu yawo pano pasi kugwira kukaja akumangozungulira even kuti apeze ndalama ya siku imene akumapanga budget sikukwaniraso kuti ndalama imene itha kusamira mabanja awo ananena kuti alankhule ndi amenewo amve kuti zomwe zikuwaphinja ndi chani nanga zinthuzo zingakonzedwe bwanji osati tiyana chifukwa mavuto a akuluakulu osanathane nawo ndi amene pano ali akulu kwambiri akulumpha mavuto amene wapita kumakalankhula ndi ana. Zimene ndizo ena kumpasa aje ni ma advisor anu kumampasa iyeyo. Noti kumabwera makhala kumati wapyeza panopa. Siyeni tamiya aja. Akupanga zimene aja pa page yake. Kapena wani pate system zomwe zija zomanena kuti basi kungoti wina yo mumva akuimba nyimbo ya national anthem basi nonse muzima attention kuti zikufuna zibwererezo zochita kuumizana zikutengera munthu yakuti achimve kuti ndi apatse chance ya president alankhule izi ngati munthu yakuchimva koma ngatizo iye akuona kuti zinthu zake zonse akuyenera apange nthawi imeneyo atha kukapangaso kusatira kupangaso against ndani kuti ndi munthu. Mukulubaluba kulankhula zinthu zambiri. Pase na advise wanu yokuti zimene zicheza kumapanga apusa nazo. Fo yazipezeka kuti anthu akupita chani kuti timuona pompano JB akulowa online pa nthawi yomwe ajakwera akulowaso online. Zinazo azisiye zinthu zija. Ngini zija simbali yake azisiye. Akuziumiriza zinthu zona kuti sazirani kuti sazikwanisa. Kampase na advise amene. Samabwere pano kumawapyezana yayi. Wina nese pano pati unena pano pa munthu sangangobadwa kungokula mmene ndilili ine opanda anthu amene andizungulira amene ali ma relative side. Atha kundipasa ma advisor amene wakulira tamiya chawo njasakangokula ukafika pene palire pachapo opanda anthu amene amuzungulira amene ali achibale achi akanatha kumpasa malangizo amene koma usali shori yongoziwana pa social media munthu pakana mutheni mawu munthira mawu ngati ndani munthira mawu ngati ndani pangani zanu zomwe niyo zingakuthandizeni ngati pali kuthekera kuti mutha kumpasa advice yakwera wanu kampaseni chakwera advice azipanga zinthu zolongosoka ifeso tiziyamikira mdziko muno.